Kje imaš kakšno kanto za smeti? Moraš me naučiti trojke metati, stari. Kje imaš koš za smeti, no? Na balkonu, ajde. Denis Avdićov ponosno predstavlja Rado ima vas rad. Dobro jutro, oddaja Rado ima vas rad se vrača. In seveda treba nekoga zbuditi in danes bo novopečeni princ ljudskih src, Saša Dončić. Energetika ne greje samo Ljubljane, energetika greje tudi mene. In pa namenal za šaflo, veš. Okej, je odprt, gospod. Doma je zirke, TV Bržgan. Donke pri Rado, stari, pizdavija. Dobro jutro, Saša Dončić, Radio 1, Rado ima vas rad, zbujamo znane Slovence in zbudili smo princa ljudskih src. Kje si, Dobro je, veš kako te lahko zboli. Donke, veš kaj me zanima, jaz sem zdaj zmenjen z Avdićem, sem dal eno stavo, kdo bo več trojk zadev, razumeš? In ti moraš vedno mene naučiti, kako se trojke meče. In to bo... 28 po temperaturi. Da vidva, to, kar si visok, toliko imaš kil, toliko moraš imeti temperature, razumeš? Škoda, ker nimaš na mene stračke, ki je strgo zdaj. Veš kaj bo naredila? Eno kanto mi boš dal, pa en papir, WC papir, pa se bo tako naučila. Greva štartati s tem. Veš se, Jado, najkrat jaz si normalno priješ, da sem smokar za švico. Kje imaš kakšno kanto za smeti? Moraš me naučiti trojke metati, stari. Kje imaš koš za smeti, no? Na balkonu, ajde. Mater, imaš roče donke. To te ziher energetika Ljubljana greje, ne? 37,5, to gre lahko še na empir. Ti moraš mene učiti. Kaj moram to četi? Moram kje med nogami, kaj moram? Skoli, skoli se. Ja, treba zadeti, veš. Do prvi do zadane. Zdaj donke vrš to. Normalni ljudje v 5 jutri spijo, jaz ne vem, zglasti po koncu. Avdić, čuj se me. Jaz sem zmagal, premagal sem Dončića. Zdaj si princ ljudskih src si postal, ne? To veš? Ja, si? Zdaj pa je, da Dončić ima isti glas kot jaz, ne? Kje si žabica? Kje si žabica? Ne, to moraš verjeti to. Kje si žabica? Kje si žabica? Žabica. Ne reč, no, se mi krhar skoraj zlomil. Kar sem bliskal. Okej, žabica. Rado ima vas rad. Na Radio 1. Zabavaj se in sodeluj. Čakate super nagrada Energetike Ljubljana. Powerbank, da ti nikoli ne bo zmanjkalo energije. Klub Zvestoba ogreva. Energetika Ljubljana.